Bir şey soracağım. Büyü var mı? Şimdi tüm kutsal dinler, son dinimiz Kur'an-ı Kerim'de büyünün varlığını onaylıyor. Oytun hocama da çok yapılmıştır. Öyle diyor. Tabii canım. Böyle Ya. ünlü bir adam bana 50 bin kişi böyle yapmış. Ama yapanlar sıradan insanlar değil. Kuvvetli, tanınmış. Siz bir insana baktığınız zaman hastalığında onun yaşayıp yaşamayacağını anlıyor musunuz? Anlıyorum. Bazı insanlarda hakikaten bir altıncıyız. Sen Duru gördün ya, Evet, bunu oluyor. altı. Esasında dinsel uğraşı da böyle. Spiritüel uğraşlar da böyle. Yani yoğunlaştıkça Evet. farklı bir şey Ama görüyorsun. hocam bunu insanın iyiliğine kullanmayı tercih Evet. edenlerdenim. Kötülüğüne değil. Size ben uzaylı dedim. Yani uzay kapısından, Sirius kapısından geldiğinizi söyledim. güzel, ben de. Bu Orion takım yıldızından gelenler dünyada savaşı çıkartıyor. Ama Sirius'tan gelenler tıp alanında insanlığa hizmet ediyorlar. Tamam, Eğer üzerinde bir negatif enerji varsa bunların temizliğiyle de ilgili Görünce anlıyor gelebiliyor. musunuz? Anlarım. Ya da Bizde var mı? mesela şöyle söyleyeyim. Oytun hocamda hissettim. Diyelim ki bir takım varlıklar, metafizik varlıklardan korunmak için ne yapacağız? Efendim merhaba, bir uzman görüşü programında daha sizlerle birlikteyiz. Allah'ım, bugün biraz tedirginim. Neden? Çünkü uzman görüşünde biliyorsunuz ki alanında uzman insanlar alıyoruz ama daha çok akademik kariyeri olan insanları aldık şu ana kadar. Bugün özel bir konuğumuz var efendim. Astrolog ama metafizik uzmanı. Çok sevgili arkadaşımız, dostumuz. Ben çok uzun yıllardır tanıyorum. Ferdi Bozduman bizimle birlikte. Allah'ım neler konuşacağız, neler, nasıl olacak? Hocam da Profesör Doktor Oytun Erbaş'ta ilk defa bir metafizik uzmanıyla galiba ki söyleşi Yok yapacak. canım, yaptım. Yaptınız Daha önceden mı? yapmış. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsınız? Çok iyiyim. Şükürler olsun. İyi olmak istiyorum. İyiyim demek istiyorum. Çünkü hayat inişli çıkışlı herkes gibi ama iyiyim. İlk defa tanıştınız. İlk defa evet. Haydi bakın kaynaşın diyor. Ben biraz korkuyorum. Neden? Bilmiyorum. Ben şöyle sana söyleyeyim. Ben yani eski yıllarda olsa mesela 15 sene önce, 20 sene önce yani böyle şeylere mesela şeyimde değildi mesela. Etki alanımda değildi ya da ben onları görmüyordum. Ama insan yaşa büyüdükçe şunu görüyorsunuz. Tıp fakültesinde de böyle olur bu. Tıp 4 kendini hoca zanneder. Sonra tıp 5 olur daha büyük. Tıp 6 be. Sonra mezun olursun. Bu şeye benziyor. En sonunda insanlar yaşlandıkça şunu anlar. Ya ulan babam doğru söylüyormuş der. Yani sen de biz de öyle olduk yani. Sen şimdi profesör oluyorsun. En iyi yere geliyorsun. Bir sürü kafana şey çalışıyorsun. Ama diyorsun ki bir dakika kardeşim ya sonuçta mesela halk bir şey diyorsa vardır bildiği diyorsun. Mesela şimdi siz mesela bununla uğraşıyorsunuz. Vardır bildiği. 22 yıl oldu Hayır, şimdi hocam. sen şimdi yapay zekaya bile büyü var mı de. İşte bak bari internete var der. Ya ben de yapay zeka gibi davranıyorum yani. Her şeye evet diyorum neden olmasın yani. Ben hep böyle öyleyimdir artık. Bir de şöyle bir şey lazım. Bir şeyi aşırı inkar etmek de bir hastalık. Aşırı kabul etmek de. Bravo. Çok doğru söyledi. Mesela bu sevmek de mesela. Mesela atıyorum ben goncasız olmam. Vallahi hayatta öyle Bu bir geri- oluyorsun ki. Olursun. Yani mesela bir insanı vazgeçilmez görmek falan bu nasıl bundan saçmalıksa. Onun için bir fikre çok bağlanmak da yanlış. Çok yanlış. Bağlanmamak da yanlış. Hocam peki bir fikre Oytun hocam bağlanmanın en büyük sorunu bir insanda psikolojik Tabii. ciddi derecede akıl sağlığını yitirmesine sebebiyet veriyor. Aynen Doğru öyle, mudur? aynen Bu öyle. ilişkide de böyle, inançta da Aynen, böyle. aynen. Yani işte duruyorsun. Sen benim mesela üzerimde şimdi- karanlık enerji var. Çok basit. Evet. Ben şimdi saçlarında beyazlar var değil mi? Evet. Sen buna taktın ya şimdi. Evet. Bende neden var? Benim arkadaşım aynı yaşta yok. Ya kardeşim o farklı bir genetiğe sahip. Sen farklı. Çevre şartlarınız, büyüdüğünüz yerler, yediğiniz her şey Yaşadığımız etki eder. olaylar, Sen durumlar, şimdi- travmalar. Bu istiyor ki bende o beyazlık geri gitsin. Şu andaki teknolojide geri gitmez. Ama 50 sene sonra gider, 10 sene sonra gider. Şimdi bu beyazı takmış ya mesela. Bu yandın bu adamla. Bu her gün geliyorsun hocam benim saçım neden beyaz? Sana açıklıyorsun. Siyah olmaz mı? Bu da aynı Sanrı gibi, bir hezeyan gibi
Bir şeye dönüşüyor. Yani. Ve bir de bunu karşınızdaki bir insana yapıyorsan, Bitti. karşındaki insana travma yaşatıyorsun. Belki kişi bu durumdan rahatsız oluyor. Çünkü insan yaş almaya müsait bir varlık. Oytun hocamın dediği Yani gibi. tabii ki. Bir de çevresel faktörler, kullanılan gıdalar, işte bir depresyon dediğimiz bir olay zaman Şimdi zaman ben insana sana bir şey uğruyor. anlatayım. Bir gecede hocam insanın saçı dökülüyor Bak, biliyorsun. şimdi mesela bir gün ben o zaman ders anlatıyorum. Bir kola var şişesi önümde. Ben içiyordum. Dibinden bir tane hurma çekirdeği çıktı. Ben derste biri onu atmış. Hurma çekirdeği. Hurma şimdi 3 tane şey düşünebiliriz. Biri hurma yemiş atmış. Evet. Birinci evet. 2 okumuş üflemiş atmış. Allah. Değil mi? Olabilir. 3 ya Oytun Hoca görsün gününü içi morali bozulsun demiş. Ha, bir şekilde bunun bir önemi var mı? Benim için yok. Yani öyle düşünmek gerekiyor. Ama öyle miydi böyle miydi ben bunun altını kazarsam işte o zaman işte sen yapılmak istenen şey kendi ulaşmış olursun. Bir şey soracağım. Büyü var mı? Hocam, Var mı ya? Şimdi tüm kutsal dinler, son dinimiz Kur'an-ı Kerim'de büyünün varlığını onaylıyor. Hatta düğümlere ve iplere üfleyenler diye ayetler geçer. Ve doğal olarak ki ak büyüde, kara büyüde 2 tane melek tarafından insanoğluna öğretilmiş. Ama kullanımları yasak bunların. Ben büyüye karşıyım çünkü büyü bir insanın kendi özgür iradesine, kaderine müdahale demek oluyor. Bir insanın, Oytun hocam daha iyi bilir, nasıl ki bazı deneylerle hayvanların genetiği değiştiriliyor ya da bazı virüsler genişletilerek büyük salgınlara dönüştürülüyor, ağır hastalıklar oluşturuyor ve insanlığa ya da topluluklara zarar veriyor değil mi Oytun hocam? Büyü de bir insanın kendi aura alanına zarar verir. Oytun hocama da çok yapılmıştır. Öyle diyor. Tabii canım. Ya böyle Ya. ünlü bir adam bana 50 bin kişi büyü yapmıştır. Ben biliyorum. Ama yapanlar sıradan insanlar değil. Kuvvetli, tanınmış, evet. Yapmışlar. yani kendi branşında olan ya da o branşta olup da alanında olan insanlar. Bir Başarısız şekilde olsun diye mi? Ya ne oldu? Ya Olsun ne ya için? demiştir bir Hani şey işte yani. kızlar mı yaptı? Kimler yaptı ya? Şimdi kızlar yaptı kısmı biraz olayı hafifletmek gibi olur. Orada gönül ilişkisi dediğimiz bir olay var. Bir insanın kaderine büyü yapıp da onu kendine bağlamak yanlış olur. Zaten Oytun hocam zekası gereği birçok kadının ya da birçok insanın beraber olmak istediği, Ben beraber sana olmak şunu sorayım isteyeceği mesela birisi. bu büyü mesela diyelim ki hani şeyde bahsettik. Mesela voodoo büyüsü var mesela. Yani Afrikalılar falan. Bu nasıl yapılıyor mesela? Bu büyü nasıl yapılıyor? Şimdi şöyle bir Bunun şey. metodu nedir abi? Hocam Allah bizlerden uzak tutsun büyü yapanları ve yaptıranları. Çünkü bunların yatacak yeri yok. Bir takım yer altından varlıkları çağırarak cinler dediğimiz. çağırıyor bunu bu adam? İşte o sembollerle bir davet oluşturuyor. Bir kapı açılıyor. Bu kadim şey yani şöyle kadim yani. Kadim demeyelim, ona da- Eski uygarlıkları da var bu yani. Kadim eski bir şey bu yani. Evet. Bugün Mısır'a gidin var bu. Daha önce milattan önce kadar gidin var bu. Büyü var yani bununla kendi şeyler yazıtlandı var bunlar hep yani. Ama Evet, büyü söylüyorlar. başka bir şey. Bu varlıkları çağırmak başka Tabii bir şey. hayır, varlıkları Mudur. çağırdığın zaman zaten büyüyü öyle devreye koyuyorsun. Kişinin çakralarına, kişinin aurasına yapışıyor bu. Kişinin kaderini bozmaya başlıyor. İşleri ters gitmeye başlıyor. Hastalıklar çıkabilir ya da kişiyi psikolojik olarak az önce dediği gibi kişi aşırı inanıyorsa bir anda herkesten şüphe ediyor. İşte önüne su koyarsınız o suyu sizden içmez. Eşinden şüphe eder, çocuğundan şüphe eder. Ona göre herkes ona zarar veriyordur. Artık iş psikiyatristik bir duruma Sen gitmiştir. mesela büyü yaptın mı? Asla. Peki büyü yapılan birini anlayabiliyor musun? Hocam işim gereği ben karma astrolog ve tarot okuduğum için ve metafizik alanında o kötü enerjileri temizlediğim için kişiye baktığım zaman hangi çakrada, hangi alanında ne var evet görebiliyorum. Peki ben sana sorular sorayım. Mesela sen normalde ne iş yapardın? Nasıl ne yapıyordun? Bu işe girdin. Yani ne seni buraya soktu? Sonra ne yaptın? Yani neler okudun? Ne yaptın? Yani böyle bir nasıl ilgilendin? Şimdi bu öncelikle gördüğüm rüyalar hep çıkıyordu. Ondan önce de çocukluğumda bir elektrik çarpması geçirdim Oytun hocam. Tamam. Köyde yaşadığımız için terör olaylarına karşı ızgara tellerle kapılara
konuluyormuş ki teröristler gelmesin. Bence çok Nerelisin sen? mantık dışı. Malatyalıyım aslında. Malatyalısın. Neresinden? Evet. Yeşilyurt, Cumhuriyet Yeşilyurt. Örnek Köylüyüm Evet, hocam. evet. Ama bu olay Mamazar Köyü'nde, Yukarıköy dediğimiz yerde oldu. Elektrik çarptı. Kaç yaşında Elektrik oldu çarptı. İşte 5-6 yaşlarındayım hocam. Kalkıyorum gece. Anne neredesin dedim. Bana bir ses dışarıdayım, dışarı doğru yürü, bulaşık yıkıyorum dedi. Oysa annem dışarıda değil. Çarpılmamla beraber ışıkları hatırlıyorum. O sırada babam geliyor işte. Yere bir bidonda su dökülüyor. Çeşmeden, evde içme suyu yok. Çeşmenin suyu dökülüyor. Bir şekilde babam beni kurtarıyor. Ama bu çocuk öldü diyorlar. Sonra elimiz kolumuz bacağımız kesilmemiş. Çünkü biliyorsunuz elektrik çarpmasında insanlar kollarını, ellerini, bacaklarını kaybediyorlar. Vücutlarında büyük... Sen nerede büyüdün? Ben ilkokul 4'e kadar Malatya'da, ondan sonra Antalya'da büyüdüm hocam. Sonra işte ilkokula gittin, ortaokula Evet. gittin. Orada hani bir değişik bir insan mıydın? Yani böyle bir Aşırı farklı. Nasıl farklı? Yani seninle ilgili bir şeyler söylüyordum. Bunlar gerçekleştiği zaman insanlara bir korku algısı geliyordu. Mesela bir öğretmenim vardı. Allah'ım, Özben hocamız ortaokulda. Hocam kendinize iyi bakın dediğim zaman kadın travma yaşıyordu. Çünkü ama herkes yaşar. neden ama? Yaşayacak bir şey yok. Yani kendinize iyi bakın demek nedir? Hafta sonu geliyor. Kendinize iyi bakın. Hafta içi görüşürüzdür. Oytun hocam yani. Ama sonuçta şöyle bir şey var. Sen birilerini uyardığın zaman insan çekinebilir bundan. Mesela şimdi ben de Gonca desem ki... Katılmıyorum ama işte Yo, bu herkes konuda. herkes çekinir. Mesela ben bugün arabayı park eden bir adama ya pardon merhaba adınız ne Ahmet? Ya Ahmet Bey dikkat edin yani araba kullanırken özellikle İyi de geri giderken sözünüzü dikkat keseceğim edin. hocam. Yani, Burada sözünüzü keseceğim. Şimdi ben sizin evinizde kahveye gelmişim diyeyim. Akşam da gidiyorum. Siz bana Ferdi İstanbul'da yaşıyorsun. Gece 12'de 1'de ya da 10'da sokağa çıkılmaz. Tanınan birisisin. Taksiyle git derseniz benim bundan korkmam mı gerekiyor? ama o bile korkutur. Ama mesela şöyle diyelim. Mesela bak ben bazen fotoğraf çekiliyorum mesela. Bir sürü insan var. Diyorum ki ya buradan diyorum bu fotoğrafı çekilelim diyorum. Neden hocam diyor. Ya buradan diyorum biri lösemi olur ölür. Sonra hatıra kalır diyorum bak. Bir cümle. Ya da bu sosyal deney. Abi herkes esasında oradan biri ölecek. Yani bir sebep doğal bir sebep de Ama ölecek. kodlama yapıyorsunuz Oytun Ha, hocam. ama bir şey Enerjiyi söyleyeyim. davet Bu tabii ediyorsunuz. ki. Bunlar ki. çılgınlar. Evet, Şimdi enerjiyi mesela- davet tabii. ediyor ama başka bir portal Evet. açıyorsunuz. Ha. Yani sen ona orada bir davet ortamı oluşturuyorsun. Artık şimdi neyse ondan sonra bakıyorum mesela hani ve oradaki insanlar da bunu benimserlerse Evet. bu işi bu tamam mı? Olur, Gerçekleşir. Olur O bu zaman iş. şuna gelelim. O olayı hatırlayacaksınızdır. Adamın birisi dondurucuda kilitli kalıyor. Ve not defterine donarak öleceğim diyor. Yıllar önce dinlediğim bir hikaye. Adam gerçekten donarak ölüyor ama dondurucu çalışmıyormuş. Yani inandırmış, ediyor. hayır inandırmış, vücudunu ona kodlamış, o panik haliyle, o korkuyla tamamen onu oluşturmuş yani. Beden böyle bir şeyi oluşturabiliyor mu Şöyle hocam? bir şey var. Mesela ilginç şeyler de var. Mesela hani su testi yolunda kırılıyor ya. Evet. O kadar ilginç bir şey ki. Hani diyorlar ya korkanın başına gelir, sakınan göre çöp batar. Şimdi bunlar şöyle doğru mesela. Bu North Face markası var mesela. O Kanada markasıdır. North Face insanları mesela donmasın diye o ürünleri yapmıştır. Kendi donarak ölüyor. Termal ürünler. Ya işte çok enteresan. Kendi Evet. donmuştur yani. Bak bravo. Yani, ya kendi Kanada'da şey yapıyor, kamp yapıyor. Dondu öldü. Şimdi şunu söylememek lazım. Yani şimdi insan tabii bu ilginç bir şey. Yani siz bir şey çağırıyorsunuz hakikaten. Yani, hakikaten insan ama bu çağırmak şöyle ilginç bir şey ama bir konuda Ama hocam şunu da ekleyelim. İyiyi de kötüyü de. her şey, Evet. her şey ama bu çağırmada biraz cahil olmanız lazım. Böyle bir temiz bir ruhla çağıranlar var. Şimdi ben çağırsam olmaz bir şey. Yani çünkü o evrende şöyle bir şey Yok var. ben katılmıyorum. Değil. Bak, Neden bak. Sen çağırsan olmaz sözünü katılmıyorum. Onun bir koruma kalkanı olarak kullandığını düşünüyorum. Sen Akrep Ama- burcusun. ama- Bir dakika Akrep burcusun. Akrep burcu ölümü ruhsal olarak da bedensel olarak da deneyimlemiş bir burçtur ve sezgilerin MR bak, gibidir. Sen adama ben sana baktığın bir şey zaman anlatayım bak. zaten Fotoğrafını çeker. baktığın Bak. zaman fotoğrafını çekersin. Ben sana her yerde söylediğim bir şey söyleyeyim. Ha. Şimdi mesela ben uzun yaşamı seviyorum mesela. Ölmemek istiyorum. Amin. Dua olsun ama sağlıkla. Dur. İlaçlar içiyorum mesela kullanıyorum falan filan. Bunlar hep medikal.
uzun yaşar... Takviye edici. Hayır, takviye kullanmam ben. Medikal kullanıyorsun. Medikal. Benim takviyeli işim olmaz. 2 tane şans var benim. Bu ilaçlarla uzun yaşayabilirsin. 1. 2. Allah der ki ulan uzun yaşamaya çalışıyor. Çok da emek gösteriyor. Yardım edeyim. Hı hı. Enerji çekiyorsun Yani çünkü. Allah acır ya. Ben öyle diyorum zaten. Ben diyorum bu ilaçlarla uzun yaşarsam ilaçlara bağlı olmayabilir. Yani Allah'ın acıması da olabilir. Evet. Kaderin, evrenin de acıması olabilir. Mesela ben hep ilahi adalete inanan bir adamım bu arada. İlahi bir adalet var. Şunu söylüyorum. Sen yaptıklarını, ettiklerinle bir şeyler gönderiyorsun. Tamam mı? İşte burada karma oluşuyor. Ha işte olay bu. Onun için her şey ilaca bağlı değil. Senin yaptıklarının da evrende bir anlamı var. Onu demek istiyorum. Yani sen esasında bir şey öyle yapıyorsun. Yani mesela bazı insana bakıyorsun mesela çok bir şeyle uğraşıyor ve çok bir şeyin üstüne düşüyor. O iyi bir şey değil. Evet. O Mesela zaten. hocam şimdi Yani kader... iyi şeyler Evet. iyi de kötü şeyler değil. Hocam kader ikiye ayrılıyor ya. Cüz'i irade ve külli irade. Cüz'i irade bizim kendi seçimlerimizle hayatımıza şekil vermemiz. Bedenine iyi bakarsan, bedenine gereken özeni gösterirsen, kontrollerini düzenli yaptırırsan, erken teşhis her zaman hayat kurtarıyor çünkü. Ve gerekli şekilde sağlıklı yaşarsan, kendine gereken saygıyı gösterirsen burada kaderini belli bir ölçüde götürebiliyorsun. Ama bir de kadersel durum dediğimiz külli irade var. Değiştirilemeyen kader. Nedir o? Ölümdür. Nedir o? Doğduğun coğrafyayı seçememektir. Nedir o? Doğduğun aileyi tam olarak belirleyememektedir. Herkes aynı şansa sahip olmuyor. Ama o cüz-i iradede işte kendi şansını yaratıyorsun. Sıfırdan kendini inşa edebiliyorsun. Ya da Oytun Hoca'yı şimdi insanlar özel bir çocuk olarak, özür dilerim çocuk kelimesi kullanacağım. Özür dilemek Yani bir kişilik olarak hep at ediyorlar. Ama sonuçta bu adam Akrep Burcu olarak, ben aynı zamanda astrolog olduğum için yükselenini bilmiyorum. Aslan. Doğal olarak işte o aslanda o hazır cevap vurucu, kırıcı kelimeleri var. Tamamen kendini sahne önüne sergileme noktası var. Ama akrepte tamamen maneviyat, içe dönme, içte bir yüzleşme var. Bazen belki çünkü insan kendine çok dürüst olamaz. Ama akrep burcu kendine çok dürüsttür. Kendiyle yalnız kaldığında kendini sorgular ve ben inanıyorum ki Oytun Hoca gibi olanlar iyi bir eğitim gördüklerinde, özel olanlar farklı bir eğitim gördüklerinde zaten çok iyi noktalara geliyorlar. Ama Oytun Hoca'nın da defalarca ben ruhsal temas yaşadığına inanıyorum. Çocukluğumdan bugüne. Bilmem Nasıl yani? Yani şöyle düşünelim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Onunla bizim beynimiz aynı çalışmıyor Oytun Hoca'yla. O bizden çok çok farklı bir boyutta. Yani zaten uzay kapısından gelmiş bir adam. Adam Sirius'tan gelmiş. Ben de- İnsanlığa bak, hizmet ben etmek sana için. bir şey anlatayım. Yani fikir üretmek, fikir bulmak için. Adam insan değil zaten. Uzaylı. Şimdi bak, yani sana bir şey bu anlatacağım. seninle benle aynı etten, kemikten değil Bak, Oytun dur. Hoca. Şimdi bak sana, Bak sana bir şimdi. deneyim bak. Bak şimdi. Ben şimdi sana bir deneyim anlatayım bak. Şimdi sen süpürtür kavramını seviyorsun. Deneyimim şu. Şimdi insan hakikaten hani akıl yaşta mı başta mı ikisinde. Şimdi ben insan doğuyorsun, büyüyorsun, işte sınavlara giriyorsun, işte matematik öğreniyorsun, fizik öğreniyorsun. Evet doğru. Tıp öğreniyorsun. İşte yazıyor işte. Ve çok kutsal bir şey. Ya dinle çok boş yani kutsal olan değil bir şey anlatacağım. Tıbbın kutsal olan değil. Fizik gibi, kimya gibi birçok şey öğreniyorsun tamam mı? Ama daha sonra beyninde öyle bir yapılanma oluşuyor ki hayatında her şeyin bir etmenle olmadığını çok daha büyük düşünmeye başlıyorsun. Yani olay şu. Beynin büyüdükçe sen yukarıdan bakmaya başlıyorsun olaylara tepeden. Boyut atlamak mı Boyut deniyor Yani buna? olay şu. Mesela şimdi burada biri diyor ki mesela ben şimdi burada münferit bir olay olabilir. Burada mesela biz üçümüz şu anda öldürülebiliriz burada. Tabii. Bu bana hiç uzak değil. Başkasının dediği zaman diyorsun ki bu adam öyle şey mi oluyor? Ya kardeşim bu bir olasılık. Esasında o olasılıkla senin piyango çıkıp zengin olma olasılığın eşit. Bu suyun içine bilmem ne karıştırma olasılığı eşit. Yanlışlıkla şöyle bir şey söyle. Dünyada hiç olmayacak denen şeyler yıllar sonra öyle olduğu gözükmüştür. Ben bunu çok gördüm hayatta. Mesela bunu şöyle görebilirsin. Hasta gelir der ki karım beni aldatıyor der. Sen dersin kardeşim sorarsın aile hasta yakınlarına. Yok kardeşim öyle bir şey yok derler. Aldatmıyor.
Ben bunu çok görmüşümdür. Adam diyor ki aldatıyor kardeşim. Aldatmıyor. Adamın tanı konulur. İşte paranoya, şizofreni, paranoid psikoz diye. Adam zeki bir heriftir. Ve en sonunda şunu yapar. Bakkalın oğlunun ayakkabıların altına floresan boya sürer. Ve evden çıktığında o floresan boyanın eve girdiğini görür. Bravo. Ve bunu kanıtla. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Demek ki hayatta biz şunu öğrendim hayatta. Hayatta ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ben hep şöyle bir şey yargı geliştirdim. Bir yerde bir şey varsa, mesela benim en önemli sevdiğim şey, bir adam bir yerinden sürekli zırlıyorsa oraya dikkat al. Adam diyor ki benim gözümün arkası ağrıyor diyor. Şimdi kardeşimiz baktık glokomun yok. Beyninde bir şey yok. Her yere baktık. Adam ağrıyor. Şimdi şöyle diyemeyiz değil mi? Ya geçer meçer. İşte migren. Hayır adam bir şey söylüyor bize. Yani ben şunu demek istiyorum. Bir yerde bir şey varsa dikkate alınmalıdır. Onun için benim gördüğüm bu. Hayatta benim deneyimledim. Ben çok deneyler yaptım hayatta. Çok uğraştım. Çok şey yaptım. Benim öğrendiğim bir şey var. Her şey olasıdır. Olasılık dahilindedir. Yani her şey yani bu şeyi de ben şey yapıyorum mesela. Büyüde bir olasılık. Evet. Bak gerçekten söylüyorum. Her şey. Çünkü böyle bir cümle geçmiş değil mi evrende? Hani Evet. eski kitaplarda işte eski yazıtlar sen diyorsun o diyor cin diyor. Evet. Ben hep diyorum ki kardeşim ateş olmayana duman çıkmaz. Çıkmaz. Vardır bir bilinen. Şimdi şöyle bir şey. Manyetik olarak büyünün çok büyük bir gücü var. İnsanı yerle bir edebilir. Ama bu yola başvuranların yatacak yeri yok. Çünkü ruhlarını satıyorlar. İnsanlıklarından çıkmış kişiler bunu yapar. Ama başka bir konuya gireceğim şimdi burada. Oytun Hocam şunu da söyleyeyim. Bir insan sadece ağrısıyla sızısıyla değil, sürekli bir şeyi konuşuyorsa, sürekli birini eleştiriyorsa onun da orada bir merakı var demektir. Tabii, bir doğru. arzusu var Doğru, demektir. doğru. O duyguyu tatmak istiyor demektir. Tabii. Yani aslında yadırgadığı şeyi yaşamak istiyor. O yaptığı için, kendi yapamadığı için derin bir merak yaşanıyor. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bir de başka bir şey aklıma geldi. Ellerimden rahatsızdım biliyorsun. Doktora gidiyorum. Senin bir şey yok. Hocam ağrıdan duramıyorum. Ölüyorum. Tutamıyorum artık bir şey. İşte orada doğru hekimin önemini de çok güzel. O alanda da hocam onu çok güzel vurguladı bir kere daha. Bu noktada birleşebilmek çok önemli. Çünkü bazen dışarıdan bakıyorsun kişinin hiçbir şey yok ama dayanılmaz ağrıları olabiliyor. Dayanılmaz konularla değil mi hocam? Boğuşmuş olabiliyor. Hani depresyon gibi düşün. Yani depresyon gözle görülen bir şey değil. Abi iç deneyim başka bir şey. Herkes Evet. kendi şeyini yaşıyor, algısını yaşıyor. Ben ne bileyim adam diyor ki mesela çok ağrım var diyor. 10 üzerinden kaç diyorum 10 diyor. Ama o aynı olayı başkası diyor ki yok be ya diyor burnum akıyor gibi diyor. Ya herkesin algıladığı farklı dünya. Şey Yani, öyle. ya şöyle bir şey var. Kadınların algıladığı renklerle erkeklerin algıladığı renkler bile farklı Evet, ya. kokular bile hocam. Hepsi. Yani sen mesela erkekler birçok renk tonunu göremezler. Evet, bravo. Mesela kadınlar kırmızının en az 20 tonunu ayırabiliyor. Ölüm bir kokusu var mı? Var da her şeyin bir kokusu vardı olmaz mı? Ölümün de rengi var, kokusu vardır. Hepsinde şey vardır. Hocam, Ama şöyle bir şey sana söyleyeyim. Belki hani ben sizi çok şey yani bu sen de hocam. spiritüel olaylarda hani spiritüelciler bir kısmı olayları o kadar kompleksleştirmiş kafasında. Yani mesela ulaştıramıyor mesela insanlar. Mesela bu millet diyor ki Neden ama ya hocam? ne diyor lan bu herifler diyor mesela. Neden ama hocam? Bakın acıyı yaşamaya izin vermiyor bazı spiritüel danışmanlar. Kişinin yası var. Onun kanser olması gerekiyordu. Öyle istedi sistem. Sen o duyguda fazla takılma. Böyle bir şey olabilir mi? İnsan yasını yaşamalı. Duyguyu yaşamalı. İyileşme buradan başlar. Öyle olması gerekiyor. Yani yüzleşmeler. Ya kişi delik deşik olmuş. Adamın hacizler, icralar peşine gelmiş. Kişiye diyor ki evrenin seninle ilgili bir planı var. Bolluk bereket sana akıyor. Ya adam delik deşik olmuş. Ne bolluğu bereketi ya. Böyle bir insanın zihnini... Bu bir beyin yıkama bence hocam. Yani gerçek bir spiritüel danışman bunu yapmaz bence. Yapmaması gerekiyor. Ya şöyle bir şey. Hani ben sabahleyin de biz bir Sinirleniyorum da böyle olunca. Sabahleyin mesela biz bir program yaptık şeyle. Biraz insan algısını nasıl yönlendirirseniz oraya doğru kayıyor. Yani ben her zaman söylüyorum. Özellikle psikolojik konularda mesela psikolojik konu ne olabilir? Mesela şöyle bir örnek verelim. Sizin bir çocuğunuz var.
çok hiperaktif, ders çalışmıyor, işte çok sıkıntılı bir tip falan filan. İki yönden bakabilirsiniz buna. Bir, ya işte bu çocuk bir şey olmayacak, işte derslerine çalışmıyor. Ya dersiniz ki ya kardeşim yok hiperaktif öyle değil ki, bunlar yaratıcı çocuklar oluyor. Bunun sadece akademik başarısı iyi olmasa gerek yok ki. Hayatın birçok yerinde başarılı olabilir, sanatçı olabilir falan. Baktığınız yöne bağlı bu. Yani bizim sıkıntımız şu. İnsanlar olaylara tek Matematiği yönden... olmayana geri zekalı diyorlar Yani mesela. hiçbir anlamı yok mesela. Matematik Çok yanlış. Evet, matematik bilmeyebilir, yapamayabilir. Hesap makinesinde bir şey var ya. Ya bunlar altı boşaldı. Bugün Google'ın, yapay zekanın olduğu bir yerde bir şeyleri bilmek de bitti. Mesela eskiden şöyleydi. Google olmadığı için herkes Google'cıktı. Kafanda tutuyordun sen. İşte meme kanseri ne demek, böbrek ne demek, antibiyotik dozu bitti. Abi elinde telefon var. Soruyorum, söylüyor. Yani eski Hatta kavramlarla... ilaçlarımızı soruyoruz. Bu Tabii, ilaçla tabii. bu ilaç birbirine Ya zarar verir mi diye. Hatta spiritüel konuları sorabilirsin. Neler soruyorlar hocam? Tabii ben Neler de soruyorum soruyorlar? mesela. Yani şunu söylemek lazım. Dünya değişiyor. Dünyada bilgiye ulaşma çok arttığı için insanların da kafasının değişmesi gerekiyor. Evet. Şimdi şöyle, yeni dünya ile eski dünya arasında insanlar şu an sıkıştı. Evet. Anladın Doğru. mı? Yeni Hocam, bir dünya geliyor. Nasıl biliyorsun? Daha serbest, daha relax ve her şeyin olası olduğu bir dünya. Şimdi hocam başka dünyalar da var bizim gibi sonuçta. Bizim Tabii belki ki, keşfedemediğimiz, tabii ki, göremediğimiz. tabii ki. Ben çocukluğumdan beri duru görüler ve görsel şeyler aldığım için. Şimdi sözüm yarım kaldı az önce. Hocam size ben uzaylı dedim. Yani uzay kapısından, Sirius kapısından geldiğinizi söyledim. güzel, ben de- Bu Orion takım yıldızından gelenler dünyada savaşı çıkartıyor. Ama Sirius'tan gelenler tıp alanında insanlığa hizmet ediyorlar. Tamam, yazdık, Az Sirius. önce orada bence başka bir mekanizma kapattırdı. Konuyu değiştirmenizi sağladı. Sizin bu kimliğinizin belki açığa çıkmasını istemedi oradaki bir güç. Ben böyle algılıyorum. Onu kapatalım Ben dedim. böyle düşünüyorum. Tamam. Şimdi Ha Sirius'la kızmasın. evet, şimdi şunu söyleyeyim. Bazen böyle görevli ruhlar çok farklı korunurlar. Farklı bir boyuttan gelmiş ve her şey olduğu gibi ben bazı programlarınızı ara ara izliyorum. Hepsini değil çünkü çok ağır bir adamsınız. Böyle bir anda haldır huldur olup korkutabiliyorsunuz karşınızdakini. Az önce lösemi örneğini verdiğiniz gibi. Siz bir insan baktığında hastanede ya da bilim adamı alanında farklı deneyler yapıyorsunuz. Fareler üzerinde yapılıyor. Çünkü farenin genetiği buna çok müsaitmiş. Evet. Ve o farelerin bazılarının farklı şekilde sonra imhaları oluyor doğal olarak ki. Doğru mudur hocam? Siz bir insana baktığınız zaman hastalığında onun yaşayıp yaşamayacağını anlıyor musunuz? Anlıyorum. Tabii hastaya bunu Ha, bir dakika, söylemiyorsunuz. önemli bir soru. Bazen Tabii. Yani Bazen bunu söylemiyor. doktorlar söylemez. Çıkmadıkça andan ümit kesilmez derler. Doğru mudur? Doğru. Öyle hasta prosedürü o. Neye göre? Ama ben sana şunu Yani- söyleyeyim. Kavlen vukuyla mı yani? Ya şöyle bak, Şimdi şöyle. bakın Bir şey sordum. 2 hafta önce hastaneye gittim. Pankreas son evre bir arkadaşımız vardı. Çok iyi olacağım diyor kadın halen. Çok da kıymetli birisiydi. Ruhu şad olsun. Kadına baktım. Ferdi dedi. Bana dedi bir dokun dedi. Senin enerjin bana iyi gelecek dedi. Ve dokunmamla bembeyaz bir ışık hissettim. Onu söylemedim. Kapıdan çıkarken menajerime dedim ki bu birkaç günde kaybedeceğiz dedim. Ve biz Antalya'daydık. Geçtiğimiz pazar günü vefat haberi geldi. Çünkü cumartesi akşamı ben bir arayayım istedim kızını. Bu saatte kimse aranmaz dedi. Adaba aykırı, saat 23 olmuş. İyi de pazartesiye kalmayabilir dedim. Hissetmedir. Yani siz baktığınız zaman onun işte bu evrede şu zamanda öleceğini görebiliyor musunuz? Ya bu nasıl bir şey biliyor musun? Ben sana onu da anlatayım. Çünkü ben çok deney yaptığım için yani o şeyde. Mesela bir kasap düşün. Evet. Bir kasap hayvanı kesmeden etinin tadını bilebilir. Bilir. Kalitesini. Evet. Etin hastalıklı olup olmadığını. bilir. Çünkü Çok uğraşmakla alakalı. Şöyle bir şey geliyor insana. Yani bu ne olduğunu bilmiyorum. Ya bu esasında bir şey. Sadece renk değil bu. Renk, koku, gözünün bakışı, kirpiklerinin özelliği, hayvanın parlaklığı, kuyruğunun atış hızı, tırnaklarının çekilip her şeyini böyle bir genel görüyorsun, şimdi tamam mı? evet öyle görüyorsun. Peki az önce yine bir şey oldu kamera arkasında. Size bir rapor gösterildi. Siz pat diye söylediniz olayı. Korkacak da bir şey yok mu dediniz? Evet.
Öyle mi dediniz hocam? evet. Yani rapora baktınız, kişiye yeni kanser teşhisi konulmuş. Ya erken evde. bir şey olmaz onda. Aa dedi bunu... Hiç sallamasa onun bir şey olma ihtimali %3, %5. Hiç bitme sallamasa. Ama sallarsa ne olur hocam? Sallarsa da dedim ki çok basit bir konizasyon bitti dedim. Yani bir şey değil dedim. Yani olayı büyütmemek, gerekeni Yani yapmak bir şey yok gerekiyor. çünkü. İşin içinde bir şey yok yani. Hocam baktığınız zaman kişinin rengi mi değişiyor? Teninin rengi mi değişiyor da öleceğini anlıyorsunuz? Tam renkli. Bir koku mu salgılıyor? Bakıştan mı bir şey oluyor? Evet. Bir ışık mı görüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Biz klasik olarak şöyle mesela hani işte gözün içe çökmesi, kulakların sarkması, yağ dokusunun azalması. Hani eskiden kitaplarda şey yazdı. Hipokrat ölüm yüzü denirdi ama bununla alakası yok. O herkesin görebileceği şeyler. Bir de sizin görebileceğiniz şeyler var. Ne onun adı? Dişin aralarındaki açıklık, ondan sonra diş etinin kıvamı, ondan sonra bu mesela şeyler diyor mesela kılların dağılımı, ondan sonra cildin renginden daha cildin canlılığı. Çünkü cilt çok şey bize söyler. Ondan sonra bakış özelliği. Bakış çok önemlidir. Yani depresif bir bakış mı, ölümcül bir bakış mı? Bunu kim anlayabilir biliyor musun? Mesela bugün bir yoğun bakım doktoru. Depresif bakış nedir hocam? Depresyon mesela morali bozuktur. Onun bakışıyla ölümcül bakış farklıdır birbirine. Yani şöyle bir şey var. Ölümcül bakışta göz size bir şey söyler. Şuradan size söyleyeyim ben size. Pubil okuyan insanlar var. Göz bebeği okuyor. Ya o kadar ilginç bir şey ki mesela gözünüze bakıyor sizin. Sonuçta göz bebeği daralıp genişliyor. Ama sadece o değil. Sizin gözünüzün sağa sola yukarı aşağı kayması beyninizin size dışarı bir yansıması gibi oluyor. Bunu insan anlayabiliyor, okuyabiliyor bazen. Ve kafandan geçenleri de bilebiliyorsun bazen. Yani bu adam ne geçiriyor? Mesela ben senin anlatımından, diksiyonundan, kelimeleri doğru seçmeye çalışmandan, sen bir de İstanbul Türkçe'yle konuşmaya çalışıyorsun mesela. Dedim bu adam Yeşilyurt'ta büyümüş ama İstanbul Türkçesiyle konuşmaya çalışıyor. Belki o sanata olan düşkünlüğümdendir hocam. İki, mesela boynunun kızarmasına baktım. Evet, çok kızarım konuşurken. Boynun kızarıyor, ona baktım. Bir de kendini zorlayarak konuşuyorsun. Çünkü toraks basıncın artıyor. Jugüler venin dolduğunu gördüm mesela Bir şuradan. de orada bir şey daha var hocam. Reflüm var. Yani, ben bakıyorum böyle bir görüyorsun be, bu bir şey Evet, bu. reflüm var. Yoğun bir reflü. Çünkü toraks çok, Evet. çünkü basıncın çok yüksek. Ya o reflü de olur. Yani yani her şey olur. Basur da olur soracağım. yani. Bir şey soracağım. Yani mesela şimdi mesela üst diş mesela. Evet. Bak yapma. Evet, Kaplama. yapma. Kaplama gingivaya ne kadar geçirilmiş? Yani Ya bu arada ben yani- bunlarla ilgili komplekse girmiyorum. girme. Evet, Yani bak girmem. ama bunu kendime de bakıyorum evet. ben. Mesela ben yola çıktığım zaman kendimi yolda giderken ben nasılım? Evet. Dengem, görüş özelliğim, kulaklarımın duyması, basınç hep bu nasıl bir şey biliyor musun? Bir süre sonra bir profesyonellik yaşıyor. Mesela siz hayvanları da biliyorsunuz. Mesela ben hayvanları diziyorum böyle. Hani hangisi diyabetli, hangisi otizm bana söylemesen oradan bir şekilde artık bir görü oluşuyor. Ama bu neden oluşuyor biliyor musun? Çok görmekte. Ben ne öğrendim biliyor musun hayatta? Bir şeyi çok gördüğün zaman Ama sana bir şey arada belirliyor. bir fark var. Bakmak ve görmek arasındaki farkı biliyorum. O da ne biliyor musun? Tecrübe. O da tecrübe ve zeka. Yani şöyle söyleyeyim. Tecrübe ve zeka bir araya geldiğinde mucize oluyor. Evet, mucize oluyor. Tecrübe şöyle. Elinden çok bir şey geçmiş. Bir de zeki bir herifsin. Uçup gidiyorsun yani. Yani esasında bu şeye benziyor yani. Hani şey vardır ya saat yani iş eşittir. Hani iş adam sayısı çarpı saat gibi. Aynen öyle. Evet. Bu yani benim deneyimim böyle. Ama şöyle bir şey daha var. Bazı insanlarda hakikaten bir altıncı his. Sen Duru gör dedin ya. Evet, Buna oluyor. altıncı his, evet. Mesela Duru gör. Mesela ben rüyalarımda, şimdi bizim rüya şeyinde rüyalarda bilinç kaybolur. Akıllı beyin yoktur. Duygular vardır. Onun için rüyalarda affedersin her şeyden çok korkarsın mesela. Kalbin atar bunu. Hatta kalbin burada atar mesela. O kadar yani duygular maksimum. Ama bir şey var duygular maksimum olduğunda. Bilinçli olmadığın için sen konuları kendine göre yontamazsın. Yani şunu diyemezsin rüyamda. Ya bu benim anam buna torpil geçeyim yok rüyamda. Evet, yok. Çünkü anne kavramı yok. Rüyada anne kavramı biter. Yani anneye saygı duymalıyım biter. Evet. Rüyada anne bir duygudur. Anne ve duygudur. Duygudur. Onun için sen rüyada duru bir şey oluyor mesela. Mesela ben bazen rüyamda Bilinçaltı ayrı, lüsit ayrı oluyor yani şöyle hocam. oluyor. Rüyanda o şeylerden kurtulduğu için prangalardan. Evet, prangalardan. Her şeyi tertemiz Özgürleşiyorsun. görebilirsin. Mesela bazısı rüyalarını kontrol edebilir. Evet. Mesela o kafayla yatarsın Şimdi örnek rüyaya. vereceğim.
bir hocam. Onu görürsün. 1 Mart'ta babaannemi kaybettim. Öz babaannemi. Bir de benim manevi bir babaannem vardı. Şimdi sabaha karşı rüyamda özellikle Malatya'da olduğumuzu görüyorum. Eski yaşadığımız apartmandayız. Dairedeyiz. Tavanda rahmetli babam bir delik açmış. O deliğe de paralar koymuş Oytun hocam. Altınlar koymuş rüyamda. Ondan sonra üst kattaki Fadime ablamız, o da çok iyi, kaim bir kadındı. Allah rahmet eylesin. Oradan parkesini kaldırıyor, bizim deliği görüyor. O delikten de paralar, altınlar aşağı düşüyor. Sizi diyor ne yaptınız diyor, tavanı nasıl delersiniz diyor. Ben buraya düşebilirdim diyor. Bir perdeyi açıyorum, kapkaranlıktı içerisi. Perdeyi açıyorum. Evin ortasında da bir havuz var hocam bu arada. O Koncacığım. O paralar, altınlar oranın içine düşüyor. Perdeyi açıyorum. Aa diyorum, Malatya ne kadar değişmiş. Yeniden yapılmış diyorum. Ve bir telefon çalıyor. Bir telefon ama duyamıyorum. Bir daha çaldı. Uyandım. Halam babaannemle ilgili haberi verdi. Rüyamın mesajı, babaannem yerini hazırlamış. Yani bu dünyadaki bağını kapatmış. Vedalaşmış aslında bizimle. Yani rüyalar çok farklı geliyor insana. Ya bir de şunu ekleyeyim mesela. Ya bir şeyle uğraşmak o kadar ilginç. Mesela şimdi Freud, yani seversin sevmezsin. Çok severim hocam. Ya hayır. Ama şey Jung'u daha çok severim. Yok, ben onlara demeyeceğim Evet. şeyi. Mesela Freud'a kadar kimse rüyaları şey yapamıyor. Diyor bu Evet. rüya. Freud nereden rüya? Yani rüyalara değil ki bir şeyi var bunların. Yani psikojenik temeli var. Ama dedi, yaprak düşüyor ama o yaprak olmayabilir dedi. Senin ölen baban da yaprak olur. Simgesel falan olabilir de başladı. Esas da Freud'un olayı şu. Freud o kadar çok rüya dinledi ki. Ve o kadar çok yaşanmışlık dedi ki birleştirdi bunları. Gerçekten bak şimdi. İnsan neyle uğraştı beyni ona dönüşüyor. Şimdi sen soyut kavramlarla uğraşmaya başla. İşte spiritüalizm, soyut. Evet. Abi bir süre Görünmeyen sonra- alemle. Bir süre sonra görünmeyen alemi görmeye başlıyorsun. Evet, aynen öyle oluyor. Şimdi Mehmet Emmi bunu göremez şuradan geçen. Ama sen şimdi çok uğraşmışsın ya. Bir süre sonra görüyorsun. Mesela tıp da öyle mesela. Hocam yaşamımın tamamı bu. Tamam. Çok sıradan. Şimdi ben de mesela Sizin gibi. akşama kadar mesela spiritüellik olsam oraya doğru bir yönelim olmaya başlar. Beynin ona gerçekten dönüşüyor. Bu her şey için geçerli. Ya şunu söylemek lazım. Soyut olan insanlar somutu anlayamaz, somut soyutu anlayamaz. O bazı insanlar ikisini anlayabilir. Bir insan nasıl ömrünü resme adıyor ya da heykele adıyor, her bir kusuru görüyor. Ya adam mesela bakıyor resme, diyor ki buraya fırça darbesi böyle olmuş. Sen bakıyorsun niye fırça darbesi? Hatta diyor, orijinal adam olup olmadığını anında anlıyor. Bu da aynı. Ya bu da aynı. Mesela bütün esasında dinsel uğraşı da böyle. Spiritüel uğraşlar da böyle. Yani yoğunlaştıkça farklı bir şey görüyorsun. Hocam bunu insanın iyiliğine kullanmayı tercih edenlerdenim. Kötülüğüne değil. Bir de şunu soracağım hocam. Bir canlı ya da çok değerli verdiğiniz birini kaybettiniz mi? Onu belki babanızı Babam yaşıyor. Yaşıyor mu? Yani onun ruhunun o bedende çıkma, tamamen bırakma süresi nedir mesela tıbben? Ya şöyle. İlginç bir şey yaşadınız mı o süreçte? Ben de onu merak ediyorum. Siz doktorsunuz çünkü. Ya şöyle, bir insan ne kadar ölmüş insan görebilir? Yani ben binlerce hayvanla tabii ki çalıştım. Yani o şeyi bilebilirim yani. Şimdi nasıl bir şey biliyor musunuz bu? Can ve beden çok ilginç bir şey. Yani can ve beden şöyle bir şey. Bazen can bedeni erken terk eder. Evet. Ya sen diyorsun ki ya bu kadar hastalıktan ölür mü diyorsun? Ya vallahi ölmez. Bazen de diyorsun ki ulan bu kadar hastalıktan bu nasıl ölmez diyorsun. Yani Hani bir baş ağrısı bahane derler ya hocam. gidiyor. Yani mesela ben şunu gördüm. Çok hafif bir şeyden canın çıktığını gördüm. Evet. Çok ağır bir şeyden canın çıkmadığını gördüm. Evet. Ve bunlar sıkıntı şu. Bunlar sizin gözünüz önünde gördüğünüz zaman şöyle bir şey geldi bana. Hafif gördüğün bir şey hafif olmayabilir. Ağır gördüğün bir şey de ağır olmayabilir. Yani ağır gördüğün şey ağır da o insan için ağır değil. Ya o da ilginç bir şey. Mesela bizim başımıza çok geliyor. Şimdi acil serviste çocuk apandisitle geliyor. Apandisit en çok 20 yaşında olur. Apandisit ya. En çok gördüğü yaş. Karnı ağrıyor geliyor. Civan, delikanlı. Apandisit ne olur? Ya apandisit şişer, patlar. Ameliyat der. Ya apandisit 20 yaşında. Onu sallamıyorsun. Ya bir şey olmaz diyorsun. Hani genç ya. Bir tane teyze var orada. 75-80 yaşında. Teyzenin kalın bağırsağı patlamış. Bütün dışkı içeride. Kalın bağırsak kanseri. Senin gözün hep o teyzede diyorsun ya bu ölür falan ya bu. Yani onunla ilgilenirken... Bu kalın bağırsak kolonoskopi sırasında mı Hayır patlıyor canım ya hocam? kalın bağırsak tıkanmış. Ha, o yüzden. Tümörden.
Hiç gitmemiş de sallamamış. Bağırsak tıkanmış. Dışkıdan patlamış ya. Yani. Affedersin. Bok içine atmış ya. O yaşıyor diye. Hocam öbürsün ya uğraşırken bir bakıyorsun. Ana, çocuk ölmüş. Ulan diyorsun nasıl öldü lan bu? Allah Allah. Yani anladınız mı? Şimdi buradaki sıkıntı şu. Parametrelere bakın. Sodyumu, potasyumu her şey iyi Yani olmasına nasibin rağmen- neyse onu alıyorsun Nasibini, aslında. evet. Nasibini alıyorsun. Yani işte ben hep Kısmetini toparlıyorsun. Ben hep bundan çok korkmuşumdur. Yani şimdi ben otizmle ilgileniyorum hayvanlarda. Bu sefer onların ilaçlarını denediğim için gittiğim yerde hep benim elime otizm çocuk verirler. Hani Bak evet. benim çocuk verirler elimden. Diyor hocam bu ne olacak? Ya ben böyle karpuz gibi atıyor çocuğu elime. O kadar çocuğu elime almışım ki ben. Ve çocuğu mesela şuradan şöyle geçince biliyorum mesela. Tipinden, tırnaklarının şeklinden, gözünden, ağzından ve bu çocuk bana soruyor. Bu çocuk diyorlar konuşur mu konuşmaz mı? Benden bir karar bekliyor. Evet. Ben bunu 10 sene önce söyleyemezdim. Ama şimdi Söyleyebilirim. söyleyebilirsin. Bu sadece hasta görmekten de değil. Bu nasıl bir şey biliyor musun? His. Bu his. His. His İşte geliyor bunu bana. konuşuyoruz His hocam. bu. Burada da hisleri Bak, konuşuyoruz. Ben sana bir şey daha söyleyeyim. Ben bir de bir adam bir ilacı yuttuğu zaman ona iyi gelip gelmeyeceğini bilebiliyorum. Ha bir dakika burada geleceğim. Burada merak ettiğim bir şey soracağım kendimle ilgili. O kimyasal nereye gidecek, ne yapacak? Ama çok ilginç bir şey var. O kimyasal hakkında bilgim arttıkça bunu daha iyi bir anlıyorum. Peki nasıl anlıyorsun hocam? Şöyle anlıyorum. Mesela ben bir ilaç kullanıyorum diyelim. İlacı gördüm. Bunun bana yarayıp yaramadığını görebiliyor musun? Şimdi şöyle, o ilacı yuttuğun zaman ben o ilaç hakkında çok geniş bilgi sahibiysem, ama önce bilgi sahibi olmam gerekiyor. Ama bu bilgi sahibi olmak böyle küçük bir bilgi değil. Derin. Değil. Nasıl biliyor musun? Mesela onu biri içmiş, işte dırnağa batmış, öbürsü işte hatta Reddit diye bir yer var. İnsanlar yan etkilerini yazarlar ilaçların. Evet. Onlara bakmak lazım. Yani o kadar bir şey var ki. Sen ilacın aç, Wikipedia'yı aç. Tamamını oku. İlacın prospektüsünü oku. Farmakoloji kitabını oku. Hiçbir şey kazanmıyorsun. İnsan deneyimleri çok önemli. İnsanın Yani tecrübesi. Nasıl? Bu ilacı bu içmiş. Bir şey söylüyor. Diyor ki ben bu ilacı içtim. Ne oldu diyorsun? Bana ne oldu hocam biliyorsun? Tam şuramda bir yanma oldu. Bak o çok önemli bir şey. Ne demektir o? Yani çok küçük bir belirti gibi. Yani hatta diyor ki ya hocam diyor benim şuram hiç kaşınmazdı. Bu ilacı içtiğin zaman hep elim buraya gidiyor. Bunları böyle topladığın zaman bir şey ortaya çıkıyor. İlaçla ilgili insan deneyimleri farklı bir şey. Mesela buraya yandı ne olur hocam? Yanması da önemli değil ya. Örnek verdim. Örnek Mesela. verdim. Şunu demek istiyorum. Bu kitapta yazmaz. Bu bir insan deneyimi. Tecrübe. Tecrübe. Spiritüel şeyi güçlü Evet, hocam. güçlü. değil mi? Evet. Çok Anladınız farklı. mı? Ben sana diyorum ya uzaylı boyuttan geliyor. Yani Yok canım, MR o kadar- cihazı gibi o kadar çekiyor. değiliz de. Yani acayip bir şey ama bu yani. Ben onun farkındayım. Hocam bir de ben mesela bazı şunu diyor mesela, eğitimlere- adam diyor ki ben diyor bir ilacı içtim diyor. Kıştı diyor. Hiç tırnaklarımı kesmedim Evet. diyor. Ya adamın... Nasıl yani? Ya adam dur o zamanmış ya. O ilacı içince kışmış yazın bir şey olmuyor diyor. Kışın ama diyor tırnaklarımı hiç kesmedim. Evet. Sen bunu kafana yazabilirsen sen o ilacın nasıl etki ettiğini çok iyi çözüyorsun. İşte bu esasında bu ne biliyor musun? Tırnağı uzamamış oluyor değil mi? Evet ya tırnağı uzamış. Demek ki var bir hikmet. Evet. İşte olay ne biliyor musun? Olay kitapta her şey yazmıyor Ya. işte. Bu sefer aynı kasap gibi göre. Tecrübe. Ben ne zaman öğrendim biliyor musun? Benim elimde 100.000 hayvan geçmiştir. İnanırım. Büyük Ben sayı. 100.000 hayvandan sonra şöyle oldum ben. Ha demeye başladım. İşte bizde de Ben daha bir galfayım. Ben daha usta değilim. Bizde de tamamen danışanların tecrübeleriyle, işte. danışanların yoluyla bir dahaki ufkun genişliyor, Genişliyor. bilgin genişliyor, aldığın bilgi daha da derinleşiyor. Çünkü olayın içine giriyorsun. Danışanın rolüne ediyor giriyorsun. kendini. Yani Öğreniyor. senle çalışıyorum, senin rolüne, Oytun'la çalışıyorum, Oytun oluyorsun tamamen. Ve doğal olarak ki tecrüben derinleşiyor, bağın kuvvetleniyor mahalledeki kadın öyle alemlerle. değil miydi ya? Mahallede bir koca karı vardı eskiden. Hard disk gibi. Onun kızı kaçmış, onun bilmem nesi olmuş, o kumar oynamış. Ya şimdi- Biriyle böyle giderdik onun yanına. Ya- Derdi ki ben bununla evleneceğim. Hiç siz tanımıyor. O sana olmaz derdi. Lan dur ulan daha bir şey var. Bizde bir tane vardı rahmetli mahallenin radar Leyla'sı derdik. İşte radar bu. Leyla. Mesela onun yanına gidin mesela desin ya bununla işe gireyim mi? Hayır etmez o der. Ya nereden bildin? Deneyim. Size kim geliyor? Kimler geliyor size? Yani bana her tür insan geliyor.
cinsiyeti fark etmeksizin, dini görüşü fark etmeksizin, benim Müslüman danışanlarım olduğu gibi Ermeni Yahudi danışanlarım da var. İş adamı, iş kadını, doktor, devletin farklı kurumlarında, kamu kurumlarında çalışan ya da kasiyer olan. Ne için geliyorlar? Ne için bir takım geliyor? varlıklar için mi yoksa büyü bozma falan mı? Şimdi şöyle, eğer üzerinde bir negatif enerji varsa bunların temizliğiyle de ilgili Görünce anlıyor gelebiliyor. musunuz? Anlarım. Ya da Bizde var mı? mesela şöyle söyleyeyim. Oytun hocamda hissettim. Sende nazar olarak daha çok hissettim şu an. Eşinin hastalığı da o. Öyle bir de senin köpek çok rahatsızlanıyor nazar olduğu zaman, sen de biliyorsun. O hemen evdeki evcil hayvana dönüyor hocam. Evde ne varsa onu vuruyor. Kuşsa kuş, fare ise fare. Benim de farem 5 yaşında vefat etti. 5 yıldır bendeydi. Bayağı da uzun yaşadı. Hamster. Ya bunalıma girdim işte. Bu da öldü. Bu da derken menajerime faremi kaybettim diyorum. Şimdi yasın sırası mı diyor, çekim var. Ben çekim yapacaktım. Ama işte olur, bilemiyorsun olur. yani, Bağlanmışsın. bağ kuran. Ya da işte bazen bir şey oluyor Konca, çocuğunu yurt dışına yollayacak. Yollamam hayırlı mı diyor. Bu okulu kazanabilecek mi? Haritasına, tarotuna bakıyorsun. Bazen bir yer alacak, onu soruyor. Almam hayırlı mı diyor. İşte 3 ortak hastane kuracağız diyor. Hayırlı mı bizim için? Bu ortaklarla sorun yaşayacak Mesela ben mıyız? şöyle diyorum. Gibi. 3 ortak doktor mu diyorum. Doktorsa yürümez. Çünkü ego kavramı. Üçü de doktordu hocam. Yürümez. Ben de yürümez dedim. Yürümez Ben de yürümez Tamam, dedim. ben de yaparım. O zaman sen ortaksın. Ama bunun Arada için haftada bir seans yapın bunun siz için birlikte. medyum olmaya gerek yok. Astrolog olmaya gerek yok. Şimdi ben de 3 tane astrolog olsa yanımda, egolar çatışır bir süre sonra. Sizin de ortaklı yürümez. Yürümez. Bravo. Yürümez. Çünkü yürür gibi gözüküyor. Gizli gizli kuyu kazmalar başlıyor. Bak burada da var. Tabii büyüler Bunların yaptırmalar ya da sağa sola, ben Oytun Hoca'ya çıkacağım diyorum. Hemen Oytun'un üzerinde hakimiyet kuracak bir arkadaşını buluyorlar. Vay Oytun ya, arkadaş. sana yarın Ferdi Bozduman gelecekmiş. Sen Ferdi metafizik hakkında konuşturmayacaksın. Var mı? Böyle yapıldı mı şu an? Ona yapılmamıştır. Farklı şeyler. Hayır, ona Hayır, yapılmaz. bu program için Ama bak, söyle. benim Hoca iyi bir telefonu hocam, açmıyor. hocam, Ben telefonunu açmıyorum. Hocam bunu sizin için demedim. Genel olarak piyasa böyle. Hayır bu şeyde değil ama var mı hiç böyle Ben senin müdahale telefonu oldu açıyor mu? muyum? Yok açmıyor. Ya da Açmıyor. seninle ilgili Mesaj atıyorum. ben Seninle ona. ilgili fotoğraf paylaşmış bu. Bunun ünü artıyor. Onu hemen kaldırttıracaksın. Görüyor musun? Yani Neler? arayacaksın, avukatını arattıracaksın. Ya. Oo, neler. Çünkü ama yanında bu arada. Seninle yan yana ne yapıyor? Oturuyor sahte hesaplarından seninle ilgili kötü yorumlar yapıyor. bir şey sana söyleyeyim mi? Sen bu arada moralin bozuluyor. Diyor, sana biri böyle yazmış arkadaşım ya. Şunları savcılığa versene ya. Kötü ruh Ama bunlar. böyle Bir şey insanlar sana var. söyleyeyim mi? Bir laf vardır. İnsanla uğraşan insanlar küçük insanlardır. Evet, küçük. Olaylarla uğraşan insanlar az Büyük. daha büyük insanlardır. Hiçbir şeyle uğraşmayan insanlar en Hocam ünlüdür. herkes kendi ilmiyle ve kendi işiyle uğraşmalı. Evet, yani bir şeyle- Ama evet. Bizim ülkemizde ne var? Ne yazık ki bu bizim ülkemizde ya da var böyle. Ben nasıl başarılı olayım değil. O çok başarılı. Ben Konca'nın, Oytun'un ayağına nasıl çelme takarım var. Ama ben çalışayım, kendimi geliştireyim yok. Şimdi hocam ben bazen bazı eğitimlere davet edildim. Gittim. Artık o eğitimlere, davetleri kabul etmiyorum. Doğru gördüğüm ya da görmediğim şeyler oluyor. O eğitimlerde bazen işte o zengin ailelerin çocukları da geliyor kendileriyle beraber ve bunlar otizmli oluyor. Diyorlar ki orada birisi çıkıyor diyor ki geleceğin Oytun Erbaşı burada oturuyor. Sizce bu doğru bir tabir mi? Değil tabii ki. Mümkün O olabilir mi? çocuk ve o aileye böyle bir sorumluluk yüklemeleri doğru mu? Şimdi çok güzel bir şey söyledin. Ben bunu her yerde şunu söylüyorum. Tek cümle söyleyeyim. Bana diyorlar ki hocam Şimdi sen Oytun'sun. çocuğum çok zeki. Bak Evet. bir cümle söyleyeyim. Çocuğum çok zeki, ne yapsın diyorlar. Ben ne diyorum biliyor musun? Senin çocuğun zekiyse diyorum. İstihap hacmi 1 ton değil 2 ton. Yani adam daha çok yük kaldırabilir. Evet. Yükleyin üstüne diyorum. Ne yükleyin diyorlar. Millet bir tane diyorum şiir ezberliyorsa o 4 tane ezberlesin. Bu diyorum millet 2 basamaklı sayı çarpıyorsa bu 4 basamaklı çarpmaya çalışsın. Yani daha fazla bir şey ver. Bak bu kadar mı? Bir de Bu çocuğun kadar. kariyerini de Hayır. annenin babanın Şimdi belirlemesi şöyle bakın. yanlış. Şimdi şöyle. Çocuğum zekiyse ona özel davranmanıza gerek yok ki. Yok. Sıkıntı burada. Yani insanların hastalığı bu. Benim çocuğum zeki. Ya
Olsa ne olur? Zaten su akar Bir de yolda bulur toplumun zaten. böyle bir şey yani orada o Saçmalık da. toplulukta Saçmalık. Bir de çocuğa da yazık. evet. Beklentilerinizin artması. İşte bir de bir düz cümleler söyleyeyim. Zeki olan insanlar normalden daha başarısız. Ya 9-10 tane böyle eğitime davet edildi. Zeki olan insanlar başarısız. normal. Ve çok başarısız. Çünkü kendi potansiyelini kullanamaz zeki Kullanamaz, insan. evet. Kendini gösteremez. Yani onu birinin dürtüklemesi, Yani birinin zaten şöyle itmesi oluyor. gerekir. Mesela kızlar öyle değil de erkeklerde zeka 120 falan geçti mi? Sosyal zeka düşüyor. Kızlar öyle değil. Kızlarda sosyal zeka da arttıkça sosyal zeka da artıyor. Bak çok başarılı Ama iş adamlarının hepsine bak. sosyal zeka Özel hayatları sıfırdır. Asosyal Sosyal ya. sıfırdır. İş hayatında başarısız olan adamlara bak. Hepsinin sosyal hayatı dört Evet. dörtlüktür. Çünkü para onlara farklı yollardan geliyor. Geliyor. Farklı. Çalışarak değil. Çalışıyor gibi ya çok duruyorlar. ilginç bir şey söyleyeyim. Parayı sen sosyal zekanla kazanıyorsun. Evet. Çünkü insan ilişkilerinde. Zaten gerçek bir iş adamının seks hayatı da çok iyi değildir. Çok sevişmeye vakit bulamaz adam. Görev gibidir onun. Ya esasında insan şunu anlamıyor. Sosyal zekayla para kazanıyorsun ama çocuğun IQ'su çok yüksekse sosyal zeka düşük oluyor. Evet. Bu çocuk para kazanamaz zaten. Ya bu Kazanamaz. belli. Ama yani 9-10 tane eğitimde her seferinde katıldığım topluluklarda bunlar bir de otellerde yapılıyor Gonca. Bu davetler bilmem neler. Ya öyle bir- yani kalkıp da geleceğin Oytun Erbaşı. Yeni Oytun Erbaş geldi. Başka Oytun Erbaş. Yani O yüzden artık bütün minimal şimdi oyuncular bakar yani. menajeri de şimdi arıyorum. Artık dedim bana geldiler dedim. Yani her seferinde dedim ya bu çocukların eziyet gördüğünü Yazık. düşünüyorum. Yazık. Çünkü İstismar ya. İstismar Evet. yani. İstismar ya. Gerçekten. Hani çünkü o birey o Oytun olarak kendi bir birey. Sen kendin, ben kendim. Herkes aynı olamaz. Herkes aynı ünde olamaz. Sana bir şey sana söyleyeyim aynı mi? şöhretте olamaz. Ben bazen şöyle bir şey söylüyorum. Bir aile bana benim çocuğum çok zeki dediği anda ne yapıyorum biliyor musun? İletişim kesiyorum. Ben Hayır kesiyorum. Ben diyorum ki Allah bağışlasın buyurun. Ha. Ben diyorum ne yapalım diyorlar. Sizin çocuğunuz diyor. Çünkü neden biliyor musun? Onları bu kafadan çıkaramıyorsun. Şunu diyorum ben. Tek cümle söylüyorum. O da Allah rızası için. Bu çocuğu normal arkadaşlarına beraber büyütün. Özel eğitim falan asla diyorum. Normale bırakın diyorum. Beni dinler. Çünkü bir şey yapamayız biz bunu. ama Oytun hocam orada çocukları düşündüklerinden değil, Değil. bazı anneler Kendilerine babalar. şeyler. Etraftaki komşularla yarışma, Evet. çevreyle yarışma En mücadelesi büyük var. zararı Orada o. Yani çocuğu bir O çocuk- maça çıkarmış Çocuk gibi. istismar ya. Yani çok kötü bir şey. Çünkü herkesin bir potansiyeli var, bir yeteneği var. Kimi sayısalda çok iyi, kimi sözelde çok iyi. Bir sayısalcı hem iyi bir sözelci hem iyi bir sayısalcı şöyle, olabiliyor. mesela- hayır. Ama biz sözelci olarak ben iyi bir sayısalcı olamam. Şimdi bak mesela Naim Süleymanoğlu'nun kas zekası iyiydi. Mesela senin spiritüel ve sosyal zekan iyi. Şimdi mesela benim fen zekam var. Anladın mı? Evet. Bu kadının konuşma yani sözel iletişim. Herkesin bir şeyi var yani bu bir evet. özelliği var. Toplum böyle oluşuyor zaten. Toplum birbirine kenet oluyor. Evet. Şimdi Çünkü siz Goncacığım, beraber oluyorsunuz. evet, İşte bu bir şey kadar. daha ekleyeceğim. Etrafımıza negatif varlıkların gelmemesi için öncelikle beden temizliği çok önemli. Bir de tuvalet temizliği. Bazen giyimlerine bakıyorum, kadınlar, erkekler pırıl pırıl giyiyorlar ama idrarlar her yerde. Toplu ortak kullanım, AVM'ler, havaalanları, Temiz olmalı, dışarıda değil mi? kafeler. Çünkü hepatit, AIDS her şey onun idrarından size geçebilir. Bu da kişinin büyük bir karma yaratmasına sebebiyet verir. Öncelikle tuvalet eğitimimiz olsun. Tuvalet hijyenine çok dikkat edelim. Oytun hocam buraya eklemek istediklerinizi bir alalım. Çok Sen önemli benim bir konu. halimi düşün bakalım. Ben Ha. 5 sene 2000 tane kafesin içinde dışkılayan tavşanın, sıçanın üst katında yattım ben. Tamam ama hocam o ayrı bir şey. Ama aşağısı dışkı, çiş, gırla. Tamam. Benim halim ne oldu orada? Ama hayvandan o. Hayvandan. Ama insandan hocam. Ondan bir şey olmaz. İnsanın çişinden bir şey olmaz mı hocam? Hayır canım öyle demiyorum. Olur tabii ki. Ondan şey bulaşıyor. Peki hayvanda şu şöyle hani hayvandan hani bu O olmaz. Hayır, şey- hayvandan olmaz. Hayvandan bir şey olmuyor yani. Olmaz. Çünkü hayvanlar koruyucu, auraları gereği insanı koruyan varlıklar. Ay, insandan. Spiritüel olarak insanı iyileştiren, hatta bir spiritüel saldırı yapıldığında, karanlık bir saldırı yapıldığında Oytun'un çakrası yerine oradaki en
bağışıklığı zayıf canlıyı O zaman bulur. hayvanlarla beraber yaşamak iyi bir şey. İyi bir şey. Ha. Hayvanların kıymetini bilelim, onları koruyalım. Güzel. Ne olursa olsun. Güzel. Bunu ben insanın tuvalet eğitiminden söz ediyorum Tamam, hocam. evet. Ona bir şey söyleyin hocam ya. Şöyle, bence insanın ilk alması gereken eğitim tuvalet eğitimi. Evet. Doğru söylüyorsun. Şimdi mesela şöyle bir şey var. Tuvalet fırçalama. Evet. Çocukken alınması gereken bir eğitim. Evet. Sen oraya dışkılıyorsun ama umumi bir yer. Mesela şimdi siz havalimanına gidiyorsunuz otogara. Evet. Oraya yaptınız. Ama sizden sonra biri gelecek oraya. O yüzden Sıfır temiz çekmek kullanılmalı. Yetmiyor. Orayı da kenarını da temiz Fırçalaman bırakmak. gerekiyor, temizlemen gerekiyor. Bu bir yaştan sonra olmuyor. Mesela Olmuyor. 10 yaşından sonra ya da 8 yaşından sonra olmuyor. Bu 4 yaş, 3 yaş. Mesela Almanya'da böyle okullar vardır. Hani Montessori falan duymuşsunuzdur böyle. Evet, biliyorum hocam. Oralarda Çok önemli klasik, okullar. Burada çok klasikti. Ya burada şöyle bir şey vardı. Bulaşığını kendin yıka, yaptıktan sonra fırçala ve su dök. Mesela bunu bizim eğitmemiz gerekiyor. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Bizim anneler çocuklarını öyle şımarık yetiştiriyor ki çocuk tuvalete geliyor, özel okula bekliyor böyle. Çünkü annesi fermuarını aşmış, düğmesini aşmış, annesi yapmış hep hayatı boyunca. Çocuk 8-9 yaşına gelmiş, geliyor ve bekliyor. Hani biri yok mu? Bak yemin ederim sana. Evet. Hani bırak fırçalamayı. Hatta bazıları nasıl yapacağını bilmiyor. Ben bir gün çocuk gördüm. Şöyle tuvalet var ya. ya? Tuvalet şöyle ya, böyle üstüne böyle yatmış. Bilmiyor ki ne yapacağını. Annesi almış oturtmuş hep. Evet. Çocuk tuvalete oturmamış. Kendi oturmamış hiç. Annesi almış oturtmuş. Çocuk tuvalete tırmanmış. Şunu söylemek istiyorum. İşte annelerin çocuklarını aşırı şımarık yetiştirmesi. Zaten en büyük sorunlardan bir tanesi. Şu anda tuvalet temizliğinin en kötü sebebi bu. Şımarık çocuk ve annesi tarafından devamlı korunan çocuk modeli işte. Bir şey İşte bu çok sormak tehlikeli. istiyorum. Çok Evet. kötü. Bir şey sormak istiyorum. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz Evet. var. Diyelim ki bir takım varlıklar, metafizik varlıklardan korunmak için ne yapacağız biz? Ne okuyacağız? Ne yapacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer alanlarında kötü bir enerji varsa ve olduklarına inanıyorlarsa muhakkak evin içerisinde kaya tuzunun içine güzelce bir şekilde tarçın ve defne yaprağı, çubuk tarçın koyabilirler. Ondan sonra üzerine biraz çörek otu dökebilirler. Biraz karanfil, sayısı önemli değil. Bir avuç olabilir. Ondan sonra Nas, Felak, Ayetel Kürsü, evimdeki dil göz nefis çıksın. Benden uzak dursun, aura alanımdan uzak dursun. Ha çok ciddi bir şey varsa da orada artık bir müdahale etmek gerekiyor. Çünkü bir çalışma yapmak gerekiyor. Biliyorsun büyü de bir kanser gibi evreleri vardır. Son evresine geldiği zaman büyük izler bırakır. Yapılacak bir şey kalmaz. Hocam ben çok keyif aldım. Böyle benim için şey gibi oldu. Ne gibi biliyor musun? Programı başlattı bir de. Hayır. Biz Benim için ne ne gibi güzel oldu? gidiyorduk. Hayır, benim için ne gibi oldu biliyor musun? Ortaokulda böyle münazaralar olurdu. Sanki bir böyle başkan var. Böyle bir konuda farklı görüşler Soracağım tartışılır. ya bir dakika. Bir şey soracağım. Tarot. Önemli. Tarot enerji alanını okuyorsun. Tarot bir fal hakkında değil. ne düşünüyorsunuz? Ben bazen kart Ama çekiyorum, fal değil bakıyorum. hocam. Ama fal değil. Fal değil. Tarot da tehlikeli bir şey. Doğru insan bakmadığı zaman, fal olarak baktığı zaman cinleri çağırır, cin kavimlerini çağırır. Tarot enerji alanı, alan okumasıdır. Ruhsal düzey, şu anki alem ve bilinç altını okur. Çantamda var aslında. Menajerim bir ulaştırabilirse Ay, iki desteği. Oytun hocama bir 3 kart açmak istedim Ay, ya. lütfen açın. Vallahi Ay, merak hadi. ettim Aç ya. dedi. Oytun'a ama. Sana da... Yok Oytun hocamı aç. Sen de mi akreptin? Ben de akrepim. Allah'ım Oytun ben de hocamı yükselen akrep. Evet. 3 Yani akrep bir ben arada. gerçekten böyle ortaokuldaki münazara programları gibi oldu. Benim için böyle. Sanki bir başkan var, bir sözcü var. Yani tartışılıyor. Sınıftakiler izliyor gibi. Biz bu alanla ilgili sanırım başka kimseyi almayacağız. Çünkü Bence almıyoruz. almalısınız. Neden? Ben buna Oytun hocam bu haksızlık olur. kabul edeceğini çok... Doğru söylüyorsun. Ama bak haksızlık Neden? olur. Mesela- Bu torpil geçmek olur. Kapınız herkese açık olmalı. Herkes ben açık kapı. ben meslektaşlarımı rakip olarak görmem. biliyorum. İşinde emin olan birisi
herkesin yararlanmasını ister. Çünkü aynı haksızlıklar bana başka yerlerde Yok hayır, yapıldı. Oytun hocam hep İşte şey der, bizim- Gonca biz bilim insanıyız, bilimden gidelim der. Ama tartışıyor böyle. Ay bak beni yalan. Yani- Ama hoş bir sohbetti, Ama evet. sen beni tanımıyorsun. Ben çok keyif aldım. Kayıt Mesela takıyor. bizim şu kişiyle anlaşmamız var. Sizi bu konuda çıkartamayız. Çok denildi bana. Aa. Yani o yüzden ben doğru bulmuyorum. Hocam kadar Çingene değişik. Tarot olsun mu? Ne istiyorsan. En kadim Ama destelerden lütfen birisi. gösterir misiniz? Şeyi En kadim gösterin. desteği göster abi. Şunu bir dakika. Şu güzelliğe bakar mısın? Bu onlar- Çingene Bakar tarafı mısın? nedir Bu abi? Çingene Tarot'u hocam anlatayım. Bu sevgili Yahudi bir arkadaşımın tasarımı. Kadife ile çalışmak çok zordur. Evet. Tarot'un da kadife destede Aa, olması evet, lazım. Yahudi şeyi. Şey var. Çingene Tarot'u hocam. Tarot'un babası oluyor. Çünkü nesillerdir Çingeneler geze geze İspanyol ve İngiliz Çingeneleri bunu yaymış. O zamanlar daha bu baskılar yokken, daha bulunmamışken mukavva filan Çiziyorlar herhalde, değil mi? bez üzerinde, Bez üstüne. kalın bez üzerinden bakıyorlarmış. Ve şöyle Oytun Erbaş'a şu an ve zaman düzleminde tüm negatif varlıklardan sıyrılarak tamamen yüce güçten, yukarıdan bilgilerin gelmesini temenni ediyorum. Darmasıyla ilgili hangi mesajları almam lazım? Hocam ben kartlarıma dokundurmam. Ama sizin 3 tane sırasıyla seçip bana vermenizi istiyorum. Şuradan şu bir. Biraz hocam dar ettim. Siz alın istediğiniz yerinden seçin. Ben sana şuradan söyleyeyim. Bunu seçtiktim. Bunu seçeyim. 2. Bir de şuralarda bak şöyle gariban bir şey var. Şu 3. Buyurun. Önemli Aha da kartlar seçti. geldi. Evet, Çingene Tarot'u çok doğru okumalar ve derin okumalar yapar. Meslek hayatındaki yolculuğum bu destelerle başlamıştır. Bunlar yeni versiyonu. Bunlar da o kadar helal parayla alınmış ki Oytun hocam. Bir siteden aldık. Ödemesi yüksek diye gümrüğe geldi. Gümrükte takıldı. Bir sürü evraklar istediler, paralar yatırdık. Noter evrakları yine bize verilmedi. Geri dönüyor Avustralya'ya. Aradan 3 yıl geçiyor ve çok ciddi bir para verdik. Çok büyük bir para ama. Yani burada söylenmez. Yani şöyle çok büyük bir para. Ondan sonrasında 3 yıl sonra menajerime bir mesaj geliyor. Karı koca Türkiye'ye kiliseleri gezmeye gelmişler. Deste onlara geri iade edilmiş. Aracı firma da maillerimize cevap vermemiş. Ona da cevap vermemiş. Kadın Türkiye'ye getiriyor, menajerime mail atıyor. İstanbul'dan bize Altınoluk'taki evimize kargoladı. Enteresan. O kadar helal para. İlginç. Bunu da anlatmak istiyordum. Harika. Oytun hocam, kader planınızda bakın. Çok çeşitli ve renkli bir kişilik olduğunuz gözüküyor. Evet. Renkli olaylar var. Çoğu insan tarafından rahatsızlık uyandırılıyorsunuz. Bunu herkes biliyor. Çakralarınızı kapadınız, kollarınızı bağlamayın. Açayım. Tamam, açtık. Yanlış. Kartları kapadınız kendinize. Yıldızlar kaderinizin daha da yükseleceğini, bir düşüşün olmayacağını gösteriyor. Parasal olarak çok rahatlayacaksınız. Bir yurt dışı planınız var mı bilmiyorum. Siz yurt dışında yaşamaya başlayabilirsiniz ileride. Bunu sakın unutmayın. Ve burada da iletişim dilinizin kuvvetli kalp taraflarında, bak adam Akrep Burcu. Evet. Bak bu kılıçlar ikizler terazi kova. Yani bilimsel durumunu gösteriyor adamın. Adamın göğsünün çıplaklığı kalpten okuma yaptığını gösteriyor. Dünyasal alemi daha yönetmeye devam edeceğini ve iletişimini kullanarak daha farklı ülkelerde ama yurt dışında yaşam ve daha önemli kariyerler veriyor burası sağlıkla. Vallahi ben bildiğim şeyler de var. Böyle. Büyük işbirlikleri geliyor Büyük hocam. işbirlikleri. Ama dışarıda. Dışarıda. Hiç, kadar. hiç konuşmadık. Bu kadar. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben yani. tarotu okumayı çok seviyorum. Tarot bir MR gibi, bir tomografi gibi insanın enerji alanında kademe kademe ne varsa onu söylüyor. Ama bir fal değil. Fal olarak bakıldığı zaman çok büyük bir vebaldir. Çünkü farklı varlıkları davet ediyorsun. Bu doğum haritası için de geçerli. Yani fal olarak kullanamazsın. Olasılıkları verir. Kendini geliştir şu alanlarda. Bu adımları atarsan daha iyi olursun der. Bunu doğru kullanmak lazım. Bir de astrolojiden daha doğru bilgiler verir tarot. Tarot. Bunu da söyleyeyim. Güzel bir sohbet. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hocam Çok bir de sağ ol. sözümü, sloganımı söyleyeyim. Buyurun. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın. Zaten beden ve ruh bütünlüğü bence
Yani şöyle hem soyut alem hem somut alemin sağlıklı olması gerekiyor. Evet. Vallahi ben de Evet, çok doğru. keyif aldım. İkinizle birlikte sohbet etmek Sana da çok gerçekten teşekkür güzeldi. ederim. Oytun hocama da. Her zaman bekleriz efendim. Ama bu kadar kamplarda Oytun Hoca'nın adını duyup da bir araya gelmemiz de kaderin yazdığı bir şey Tabii ki. demek ki. Her zaman, Aynen, her zaman. aynen. Evet. Haftaya görüşmek üzere.